Urang tuo. Yo. Sungguahpun urang tuo namo imbau. Yo. Sarapek pakai, mamak, niniak, urang sumando, yo, pemuda. Tarimo kasih bapalawai. Isi mupakaik namo. Korong kampuang, korong Bungo Tanjuang. Bungo Tanjuang. Tungga dan batarbi undiangan, sipaik kami, baiak bangsa umak kamanakan, ati mupakaik di limo kuwaik. Mau paluah rajo lah kaliang, pokok sabatang lah anguih. Aka tabik pikiran timbua. Nan ndak manampuah jalan luruih, ndak manyabuik kato nan bana. Alah ka baliau ka urang tuo, ka bana kumpuan. Alah. Urang tuo. Ah, jadilah urang tuo. Iyo. Tempo tadi urang tuo datang mangata ambo, tibo-tibo urang tuo datang mangata ambo, Bana. Iyo, tu tapi lah dipikiran. Iyo. Kato tadi namo kato dia, ya, anu dia nan lain lah. Iyo. Tujuan mukasuik bakaitan dengan ko kapado kamu salalu nyo. Lama-lama jadi pandai urang komando. Oh, apa macam? Nah. Kato tadi, kami sudah basamo. Iyo. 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 Nan biaso, tantu, manganang kapintas, maminta ka baliau, salah, yo. Iyo. Iyo, nan bawa. Urang tadi, sinan itu nan datang. Iyo. Iyo. Tapi sudah lama. Selalu. Iyo. Iyo. Apo dek maknyo tadi, kato bagi nan do. Dari janji nak minta. Itu no belum minta. Isi minta. Ah, ado lah. Arti bana, panampan-panampan tadi, namo undiang dari mamak ketua dari Mamak Kulik. Manakok ko undiang ka mamak mantu kito. Ini tu tadi ado namo, sehingga mamak mantu kito, tapi kada tahu, apa deh. Bana lah si mamak kito buat undiang. Dek karano ambo jago-jago patang, patang jago malam. Malam tu mungkin ka madang lauik. Lauik mungkin ka madang. Koko ado usaho amang-amang, amang dijawek, aduik mereka. Alah, buah punyo amak kito ko, lah kok mudah. Itu bana katanya. Jadi, dek mak untuak kito, karandak nan bagian nan puncak. Dek karano tadi ado namo mamak nan tadi dalam tanggal 22, dapat tamasuak dari bawah. Jadi, buliah sabuliah puncak nan salayang antaro nan tasabuik tadi. Dari mamak kito nan limo puluah dan lapangannyo. Dek mak untuak kito, kami tetap buat namo puncak. Alah, bunyi ado namo buah kayu ko. Sangkuik basangkuik, muak basangkuik sampai urang kondo. Apak di mandeh. Iko ko, tigo jugai bantuak rumah. Agak gadang bunyi rumah. Aku ni menunggu bana mak ni. Iyo. Lah, baluang, Mak. Masa jalan gitu. Di sini ditunjuk dari kapalo mudo ka bawah kito, dan kito tantu di bawah jalan kito sama. Di kini, kato ka bayo, dia ka guna, kito saranyo kito ya. Ah, iyo. Lah pulang batandang, ya. Ba, ado namo apak ambo, ado namo namo nan tibo tadi, buah payuan, pihak kat koto, ba, pambai mamak bako, seluruh ado namo ayah ambo, ado namo ambo. Alah, ko. Mak, mak, mak. Nah, jadi, namun ya, begitu. Ah, jadilah. Oke, bana dalam rokok, ado namo imbau buah payuan. Tatapi, kalau kek, ado namo. Tigo namo jadi Mak, yo. Nan partamo, ado namo Urang Sumondo, nan kaduo, ado namo Pak Gubandeh, dan nan katigo, ado namo Pemuda. Tapi, yang nomor kaduo, ado namo Payuang. Jadi, iko dek karano yang kaduo, namo Payuang. Abang, ketua, ateh namo ketua pemuda, bisiak kadangaran suaro kalampauan, ateh namo dia mamak kito ko, nan dianta ka ateh tadi. Di pihak kato. Iyo. Buat mando tadi. Kato, kito bulan dia kato. Nah, jadi lah, Mak. Jadi kito janji untuak Mak kamanakan. Ya, Mak lah baluang, dek ambo lah pulo paiyoan. Saluruah tasabuik tadi. Alhamdulillah, Mak lah dapek bulek sabuliah, picak di Sarayang. Ateh namo pemuda, Apak Mandeh, Urang Sumando. Kandak ka agiah, mintak ka kalakuan. Ini manyarahkan uang kateh. Lah. Iyo. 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 Dana. Iyo, Mak, iyo. Jadi lah pulang mudo. Pulang tuo. Jadi bajanji mandi kato sabulek dah sabuik tadi. Tadi, ya, kami memang. Iyo. Iyo. Jadi, seperti dari Petong Pak Lampu tadi, kalau hilang, lima patah. Lima patah, kalau dia malam, Iyo. Jadi, kami baliak dalam anu, pergi ke Sabulek. Ndak, orang tu main masuk di keadaan tu. Balapang je tu, ya. Balapang dah tu. Iyo. Oh, tuo. Iyo. Urang tuo jo nan imbau. Yo. Sarapek papek sagalo nan tasabuik tadi jo. Iyo. Artinyo sabuik jo awak tu, nan cek, yo. Iyo. Pokok takalo awak tadi ambo mintak, nak kato namonyo. Iyo. Di malam tuo, kok pintu lah tangan janjang, janjang lah tangan, pintu lah buko je. Iyo. Tantang tu lah tangan, tu sekian. Iyo. Bakini, malam tuo, tubuah caro nan barangko, di adapan mamak dengan niniak, di lingkuang adaik iyo pusako. Kan tabongkar karati iyo manindih balelo ko nah. Iyo. Ado bongkar karati iyo manindih balelo ko nah, kan tanjuang kaluku nan duo, kato kaluku kayo tangan. Iyo. Sambah manyambah dalam adaik. Iyo. Bakini, karati bana. Kok malabuik tantang kacawa mamintak tantang kabuliah. Tantang karati iyo manindih, kan samo kito pakaian. Batantang ganjang tangan susun jari. Iyo. Kok sumayang bapatu, makan bakuto, dimahai kutiko kito bawa. Karati anak kok disimpan baiak-baiak, diatakan dalam piti bagawang. Pasak, di nan mudo kunci di niniak mamak. Iko nan kami banan dulu, mabuik tantang kacawa, mintak kamudian, tantang maaf, mintak gilai, sakian bana. Sampai kan tu? Alah. Manganai nan partamo tadi, kok jalan ganti kato sudah, ganti apa? Bana. Nah, kini ko urang tuo manukok parundiangan tu, kok punya, kok saya kenali, sabalum kato tasabuik, iyo saya kato. Iyo. Sapanjang tapi dilelokkan yang pengen sampai. Bana. Di dalam kita nyawa, kita kalau satu pun jadi sepuluh. Tinggal bana di laluan, sambah manyambah jamuan. Bana. Bantang tu sambah di sini, kalau kepala kita tadi, jantung tinggi dan bagadang, tapi 500 itu. Iyo. Tapi itu sekadar satu je kan disebut, ya. Iyo. Undian je kan dibaca. Bana. Kalau kau bunyi basamo, Iyo. Seperti yang tadi tu. Baluang. Baluang. Baluang lah tu. Baluang. Iyo. Tadi udah. Iyo, Bo. Tadi itu datang dekat kato sama wilayah tadi, datang dekat kato, datang dekat kato. Iyo. Kini, boy, waktu itu kita tambah. Waktu itu tambah. Iyo. Tambah, tadi itu kumpul, kini itu juga. Iyo. Jadi, tambah. Sabar. Iyo. Bukan mamak. Iyo. Jadi, mamak datang tu, yang diminta di sana, yang datang tadi, yang datang sampai di rumah. Iyo. Di bawahnya ndak ada. Sampai. Iyo. Nah, di bawah. Iyo. Jadi, yang diminta kini ke mamak. Sekadar satu sajo, kan satu undian sajo. Ini sambah si Ganjar tinggi. Mamak tadi. Bagini, kalau lah basah ladang banyak-banyak, tentu lah basah ko. Iyo. Yang paling praktis ini pemuda. Tapi kalau dia tadi, yo. Alah, tadi ni memang. Iyo, iyo. Ibarat sebuah tadi, cuma langkah berbeda, Mak, ya. Beda. Ah, betul lah, Mak. Iya. Waktu ibarat hari raya, di pihak orang dapat nanti, dalam pado langkah nan kaduo, dilapeh caliak dengan patuik, bino dengan tagak, serto lah bauruk, ado namo dicaliak dengan mamak, antaro Binuo Tanjuang jo Limo Kuruih, di lingkuang adaik di tangah, niniak mamak dan nenek. Tapi bana, dalam pado itu, mamintak diri nan mulia, manyauak diri nan mulia, sacaro mulia nan kaduo. Alah mamintak diri nan mulia, lalu mamak tadi juo, kok talakik sasamo kito. Jikok nan dimintak tantang inian tangan, batakua kapalo, manyauak diri nan janiah, maelo diri nan janiah, mamintak diri nan mulia. Sakadar bapunyo ajo dari tangan. Kan itu. Arati bana, ateh namo, arato nan bapunyo, hak nan mamiliak, limo mato sasamo kito kawan. Pasak di dalam, kunci di lua. Kunci di lua, pasak di dalam, kunci di lua. Arati bana, itu hak arato nan bapunyo. Namo niniak mamak nan sapado. Dalam pado itu tu, kahandak nan buliah nan bapintak nan buliah. Sakadar kato je nan bajawab, nan buliah nan bapanjang. Oke, bana masih dulu sakulek, kita bicara ada kita nan tadi. Jadi lah, Mak, supayo nanti bulek sabulek, picak nan sarayang, manyauak nan janiah, maelo salasai, supayo siang tadi, tarang pulo dalam undian nan kaduo ko, Mak. Ateh namo Sundo, undian nan kaduo, tantang pihak disambah. Ah, jadilah. Tadi manangih bapuduak, tarang bapuduak, tu sanang datang dari Mamak. Kalau ndak, bagian mintak dalam buah tengok. Ini taraf nan kaduo. Arti bana, tak kalau kato Facebook dia akan lihat. Tantu mambawa kira Adik kalau arti napa situnah. Jadi, kena dimintak, arti napa pihak bersama. Nah, di mana nanti? Karena taraf tiga meja sama. Jadi, kau arti nama kami, kami bawa mintak. Jadi, Pak. Apa itu? Atau bayang. Iyo, bajalan kito sabuah, yo. Bayi kito sabandong. Bapak bayi mamak bakuarti bana ateh namo ko tangan datang. Lah dalam satu paket kito tu lah. Batua. Lah. Lah. Bulek tak bulek, picak sayang kito. Nah, lah. Rupo dek karano anak manyampaikan. Nah. Rupo, sentong lah. Boleh, ya? Ya, sentong boleh. Sanang lah. Nah, nah. Oh, Mak. Tadi kito bajanji, Mak, yo, dalam undangan tu. Bana lah janji kito masih bulek tak bulek, picak sayang. Ateh namo tembok, tembok, tembok. Tembok tantu baluang jo, Mak. Mak lah baluang, tembok lah, iyo, bayar tembok, tembok, pihak. Datang tambah, Mak. Bapak bali mamak tu, ateh namo tu, mungkin satu buah. Nah, kini tega mungkin kali ateh namo pemuda lah, Mak. Anu ketua, pokok lah kito handak panjang, bisiak kadang suak perempuan. Abak lah kito ateh namo. Kalau ateh namo pemuda, nampak kata tadi tu. Iya. Itu lah dalam. Tamasuak di Pak Bandai tadi, eh. Muluik kito sinceng, kato kito subuah, sangkan kito dapat kito buah. Lah, Mak. Lah. Ateh namo tigo lirai tadi, muluik lah sinceng, kato lah subuah. Alah tadi tu, eh. Iya. Pamain mamak, apa kami lah dalam. Iya. Oh, iya, tadi. Iya. Ah, kan tu? Iya. Kambali undiangan. Bana. Tadi bajanji manci kato sabuah. Iya. Kato kami nak sabut tadi. Kato tadi sabuah. Itu tutup lancar. Bana. Nah, dalam masalah tu, kan tu? Iya. Berkaitan tu, awak dah sebut napa yang mulai dalam Ndak ka lupo saketek, ndak kito lupo sakali, ndak kito ilang dalam masyarakat itu miliki basamo. Bana. Kandak bagi, pintak bagi. Salah, baruangan tang tu, yo. Yo. Mak. Padahal baliau tu sambuangnyo, Mak. Salah. Ah, tu. Yo. Ko rati e bana. Baliau ko, Tuan. Iyo. Rati e kami surang baduo mah. Iyo. Untuak manyampaian undiang ko, iyo, kapalo mudo kami gitu. Iyo, satangah tiang. Oh, Mak Nan Tuo. Iyo. Sungguahpun Amak nan maimbau, malimpah sagalo nan tasabuik di awal. Iyo. Indak basisiah jo basibak, indak baimbau jo basibak. Kok bawa baki bamulai basudah, namo satempo di awal tadi, tantang kami sapinah kato, laleh batapi, buntak basuduik, lah bapindan kito, iyo, lah wajib. Taruih kapado tantang sambah, kok pai dia bamawo, mudik lah baulu, lah bapindan kito, mamakai kito sadonyo. Ba nan kini lai tanamo di kami nan datang dari Limo Puluah tadi. Kok bacapek kaki ringan tangan anak mudo matah kami nan bausiriah ka ragau, nan baipinang ka tampuak mambali alah ka. Dek untuang baiak takadi elok, siriah dapek pinang kalau batan dalam kabia siriah batapian ka panang. Pintak di kami silang nan bapangka, siriah bacadiak pinang di datuak, salah sangko bakunyak lalu. Masaan siriah kami sakapua surang labiah sakapua elok bana, bak talangkuik siriah kalau kabia. Dimai dalam agek pinang laku bana. Tantangan siriah nan kami baok di bawah payuang nan di ateh ari nan sabilah, Datuak Majolelo. Anak buliah nan basuku Tanjuang. Ah, jadi lah pulang mudo. Iyo, Mak. Tadi, kalau tadi, Iyo. Bana. Bana. Dah ado paretongan daripado kapalo mudo tadi. Iyo. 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 Bana. Iyo. Bana. Iyo. Berasal dari Datuak Majolelo. Majolelo. Basuku Tanjuang. Di siko tapi Datuak Rajo Medan. Iyo. Bakato tadi, kapalo mudo, bakato tadi juo. Iyo. Kan muka balabo bunyi. Bana. Labiah-labiah kau basamo. Kalau kito baduo basalam juo, apo yang awak selalu di dalam. Sawari, Mak. Iyo. Ambo sawari, Mak. Salah, tantangan itu, Mak, asal kandak bagiah, pintak di kepala, siriah kami di kamasaan, lapangan tang tu. Ade. Ah, iyo, iyo. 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 Wah, kini, sanak kito datang dari sana. Iyo. Iyo. Ada karenanya, kiranya nanti, Iyo. Nan siko nan awak, Isan. Isan. Isan, Isan. Isan. Iyo. Isan. Iyo. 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 Tantu bayi bamula, banduak. Iyo, Mak. Mako kini, di dalam banduak, itu nan bapayuang kapado muncak. Tapi sungguah muncak, itu dia tadi. Lah, tadi, Mak, yo. Tapi kada lain ni, Mak, yo. Ah, jadilah, Mak. Ado namo dalam pasangan siwak budak kato. Kalau tadi, fitnah kita dalam dunia, dapat dia. Alhamdulillah, inilah sama keluarga, mau mungkin lah. Lah bakadilan kita. Dalam pado itu, ibarat maningkek janjang ka pikir ka katigo. Indak nan bisa kan nyo abih mamintak tu ka pangantin kito. Ateh namo niniak mamak nan di Limo Kuruih, malatihan siriah, ka adapan kito nan basamo. Alah karandak dek kaum mudo kito, ateh namo mamak kito nan di Limo Kuruih, siriah bacabiak, pinang balatok, sada ditarik, sato cincin bagi pasaran. Dalam pado itu, kok ado cacian di laman kita. Jadi, dek karano mamak lamak pamakanan, elok sapacaliakan, inyo mampunyoi urang sumato, mampunyoi pemuda, mampunyoi pamandeh, Mamuah sagalo kito sapatok. Tantu undiang ko dilegal, yo, supayo manjadi bulek sabulek picak di sayang. Rupo dalam dilegal ko, taipa ka pakai ateh namo sabuik namo tigo tadi. Urang sumando, pemuda, apak mandeh. Dalam pado itu cuma iko ko. Tigo lo lah, duo lo langkah ka muko, mohon maaf. Kok ateh namo ambo pemuda, yo, yo, mau pulang jo. Ako duo lo tingga, maaf, ateh namo sumando, yo, apak mandeh. Bakagilan kito sabanta dulu, ah. Baluang, Mak. Nah, undian nan katigo tantang pihak siriah dalam tampia. Nah. Lah. Ah, jadilah. Jadi, ante namo undian. Manangih bapuduak tanamah bajawek. Jadi, bamuaro mudiak bubuak ante namo sanang tu. Jadi, kini, Artinyo taraf nan kaduo, biaso artinyo, no, kamanakan, bantuan mamak. Jadi dalam masalah ko kini, disarahan artinyo bagi, yo, artinyo namo kacik tabeda gadang tonggo. Iyo tu, yo? Iyo. Di dalam masalah ko kini, kacik tabeda gadang tonggo, artinyo namo siriah. Tu, dek kapalo mudo tantu dibabah artinyo namo. Dek dibabah, kabar gitu. Kacik tabeda gadang tonggo, sanak kito. Pada sanak, mamak. Jadi, tantu itu jalan dia basambola. Dia nan mamakai. Nan ka batok. Nah, iko pun kito saran, Mak. Itu di dalam kato pakai, dan mamak. Baru kito tak. Nah. Nah. Itu pulang deh. Nah, jadi, Pak, itu ado namo sakolah itu, ya. Ayam induak takut bajunjuang, ado namo sakolah muda. Nah, rakyat apa iyo ka pakai sakolah muda? Ado namo undian katigo ko, tantang pihak di siriah, dek karano kito untuak sampan, tagak pamatang, elok sapacaknyo lamak pamakanan, tantu ka iyo lah kito dulu, baik kito. Iyo. Samo jo kito, ado namo sumando Pak Mandeh tadi. Kito buleknyo biang ko. Kito pulang ka ateh. Limo pakai kito lah dalam. Lah. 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 Ah, Mak, bisiak lah ka tangah, suruah lah ka lapor, ado namo buah payuang kami tadi. Ado namo sumando, pemuda Pak Mandeh. Kok kandak ka degek, pintak ka palakuan. Iko kami nan basabuik nan tigo tadi lah, alah manyarah ka tehnyo. Iyo. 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 Ah, iyo, belum mudah. Iyo, Mak. Jadi, bajanji berkaitan dengan Iyo. Tiga. Sana. Kata tadi awak itu. Oh. Oh. Oh, bila sambut, nampak, oh, dari buah batu. Iyo. Ah, bukan awak nak picayo ka sanak sandiri, dia macam apa, kalau biang. Bana. Jadi, apa mungkin? Iyo. Ndak, tantang tu, Mak, balapangan. Iyo. Ah, dia lah. Iyo. Tadi, tadi, Iyo. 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 Bana. Iyo. Oh, lah sampai, Mak. Rupo dek Mak satia nan manjalani, weh, untuang nan manyudahi. Iyo. Duo weh tak kunjuang abih, angan-angan tak kunjuang ilang, pihak salorong sia kami nan datang. Iyo. Kok sapatuiknyo mungkin, nampak sato jo rimbun, pasaedaran langik di bumi ni, Mak. Iyo. Dek kami siriah nan tibo, tantu dek Mamak siriah lo nan mananti. Iyo. Dek kami siriah nan tibo, dek Mamak pokok nan mananti, kan iko jadi kabanaran, iyo, dek Mamak. Nah, Mak, tantang itu, sabunyi lai ni, Mak, sarayo. Iyo tu. Iyo. Iyo, masalah tu dah. sapiak awak, ya. Bayang berkaitan dengan tu. Bana. Memiliki walau pupuk sendiri, ya, dah. Iyo. Ada berkaitan dengan tu tadi, baliak, dalam baliak bakato tadi, namo berkaitan dengan masak tu. Iyo. Anto kami nan sabuik tadi. Bana. Seperti apo kita sabuik tu, masak adu, Iyo. Masak silang pado rumah. Iyo. Manimbak di kota ambiak di kami salah satu. Oh, sampai, Mak? Oh, rupo dek Mak, kok weh-weh nak tunjuang abih jo namo yo, angan-angan tak tunjuang ilang, pihak salorong masak siriah kami. Iyo. Jikok kato Mamak tadi, siriah ado duo parakaro masak. Iyo. Nan partamo, siriah dikunyah, pinang digatok, sadah dipalik, sampai bajujuik bakunyah kaduo masak. Iyo. Nan kaduo, siriah indak bacabiak, pinang indak digatok, sadah indak bapalik, indak basiriah namo. Iyo. Ibarat jalan duo simpang, kok tatampuah dek Mak salah satu, ka baa beko pulang. Iyo. Iyo, baitu bana bunyi, Mak. Dek kami, Mak, asa dikandak ka bagiah, siriah kami di masak, di mata pia, timo, timo, timo. Jadi, kalau berkaitan dengan tu, nama kami ni, persilakan, kalau kini, kalau siang belum atau sanak nak datang di Tanah Taban tadi. Iyo. Bersedia di masa ni, nama kami ni, persilakan. Insya Allah, lapangan masak siriah kami jo pakai, Mak. Iyo. Alhamdulillah. Sungguah pun siriah kami lah masak, Mak. Tantang duduak siriah nan di muko nyo jo, Mak. Nak kami dulu duduak dulu, Mak. Oh, Mak urang tuo. Iyo. Amak jo nan diimbau baliau. Iyo. Sipaik sagalo nan tasabuik di awal tadi jo. Iyo. Indak tabisiak jo sipaik, indak diimbau jo. Kok bawa baki namuah, Mak, bamulai basudah. Iyo. Di awal tadi kami silang nan bapangka nak manantang puliang sapatah jo duo nan bapangka. Taruih kapado tantang sambah laweh jo tapi buntak batuduh, lah bakilan kito baliau. Iyo. Baa nan kini taruih tantang masuak pado siriah. Iyo. Siriah lah bamasakan jo parundiangan, lah sanang ati kami sajuak di dalam kursi. Iyo. Baa nan lai siriah, kok siriah masak pangana tabik, tabuik ilang gunuang nampak. Iyo. Kok jauah dari minggu ko nan kapatang nangko, lah baminggu-minggu kaciak kami bapadang-padang bilah, ka namo kami baliak latak bamamak bakamanakan. Iyo. Dek karano kami sadang manaruah siriah tanam, sadang rancak maurak daun, Iyo. sadang malilik-lilik aka ka mancari junjuang. Iyo. Diansua-ansua malayangan pandang nan jauah, manakian pandang nan lampia, talayang ka basuah nangko, takuciak pado rumah gadang nangko. Iyo. Nampak salah satu bujang dunsanak kamanakan ka mamak, anak dek bapak dek mano. Iyo. Nak namo kacik kami nak manamo tumpangan dunia jo akhirat dunsanak kamanakan kami nan banamo si Isan. Kandak ai bagiah pintak balaku tantang adaik di isi limbago dek urang sakian. Sampai balum, Dok? Padusi tantang sisir. Ya. Sampai balum, Dok? Alah, Mak. Jadi, lah balum, Dok, satu, kaduo tadi, sampai katigo ko jalan, tapi kato tu lah katiang kito. Iyo, bana. Lah kito dulu, dia dah dia mau. Iyo. Tapi ni ko tukok parundiangan. Bana. Kato tadi tujuah mukasuik ni. Iyo. Jadi, tampak menembak, madang silang, atau madang tampak tujuah mukasuik, yang tadi baco. Iyo. Dak, tanah basambung bunyi, ah. Insya Allah, Mak, kalau pangan. Berapa bola kayu lah? Ini. Ada. Iyo, Mak. Boleh kini dah. Iyo. Pertamo, nan kaduo, nan katigo. Iyo. Boleh sampai lagi. Iyo. Ini boleh menembak madak silang. Iyo. Boleh sangat itu nan datang di. Iyo. Alah. Mambongka madan si, alah isi sabananyo. Gadang ni. Iyo. Apo nak bapatunangan. Nak kamanakan rumah, ko namo. Iyo. Bisa. Boleh sanak kamanakan di limo puluah, namo. Sisir. Baa kini, dek mamak, karano gadang namo ko, rendah. Kamanakan mamak. Ayah, anak, ayah. Baa kini karano kamu tu punyo nan dah. Tu baju murah lah gitu. Iyo. Ditinjau lo ka bawah sampai ka dapur lah sebenarnya. Iyo. Ayo, manunggu sana kita. Iyo. Karano payuang perlu dah, itu perlu dah. Nampak di mana? Ah, dah sudah. Ah, jadi lah, Mak. Harus di mana dalam contoh, dek mano, tapi kaduo, katigo, lah basamo bakabilan gitu. Apo tantang masalah pembunuhan tu lah sagalo macam lapeh kalau dipakai. Dalam boleh itu, lapeh lah itu, tugas tu lah itu sudah. Dalam pada itu, isap kami saya punya habis, hanya mata nak kami duit ko. Manembak, manandang, mamungka, manangkik. Tujuan mukasuik itu ado, ateh namo niniak mamak kito nan limo kuik, kawan ke niniak mamak kito nan tigo. Namo nan tigo, ya. Di dalam pada itu, dikaji awal saketek supayo basuah, ya. Dek karano lah bagaua induak dunsanak kito nan limo puluah. Ateh namo mamak kamanakan, baliak bakakak. Jak lamo bagaua dapek kito duo sakali. Nan partamo laki-laki, nan kaduo parampuan. Mako dalam pado itu tu dapeklah ateh namo kito parampuan, dek sanak kamanakan mamak kito nan di limo puluah. Dari ketek lah dibintang ibu dengan bapak, bapatuik mangaji lah salamo mangaji, bapatuik sakolah lah salamo sakolah. Rupo dari abih ari baganti ari, abih taun bulan baganti bulan, mak, abih taun tak tengok lai. Rupo anak gadih ko lah cukuik gadang, ibarat kacang tujuah alai daun, lah malepai-lepai, lah mati ceni. Jadi, dek mamak kito nan limo puluah, mamuku-muku kacek, bapadang-padang bilah, malayang padang nan jauah, manukiak padang nan ampia. Ateh namo niniak mamak nan limo puluah, bakampuang di Lembah Nilo, badusun di Lembah Nilo. Tatukiaklah pandangnyo ka rumah gadang nan iko, nampaklah surang anak bujang dek nyo. Duduak bapalang sanak kamanakan mamak kito nan limo puluah. Ndak maambiak ka jadi junjuangan duduak di akhirat. Dalam pado itu tu, dek karano anak ko punyo mamak, punyo ayah, punyo kakak, punyo adiak, aratinyo dicari bulek sabulek, puncak salayang, baru kandak diagiah puncak salayang. Ateh namo siang nan bari, tarang nan bulan, mak, sahinggo ka mangkek ateh namo tigo sarangkai tadi, mak, yo, nan partamo, ayah urang ko, ah. Nan kaduo, ateh namo ayah urang jo pamandai. Nan katigo, ateh namo pemuda, pemuda mangkek ambo. Ah, iko mintak gila jo jamaah ka mano dulu, ah. Dicari di mano, bulek sabulek dulu, puncak salayang. Iko dagiangnyo pun kumpul lah, dagiang kumpul. Ateh namo kandak. Nah. Lah. Iyo dulu, ah. Ah, jadilah, Bayan. Iyo, Bayan. Ah, di sini. Bidong. Ya. Tadi tu kandak diagiah pintak balaku manangih kulik dalam masa jawek, ateh namo sugiah. Lah dimasakan. Sugiah taradok ateh namo mamak. Jadi tarang nan kaduo. Kue manembak madang silang, mambuka madang isi. Isi artinyo nyo ndak manarimo arti bana anak dek kito, ha, kamanakan dek mamak. Iyo ado anak kito tu. Lah gadang anak awak tu. Kalau dicaliak lah dah. Lah patuik kito pamah deh. Ha. Jadi kini, ha, kito buliah kato mupakaik disarah kapado mamak, yo. Kalau lah buliah dari kato mamak, kito manuruik. Nah, nan ambo ko dia. Ai, kok kalau paku kacang balimbiang, daun kacang balimbiang, anak di pangku kamanakan di bimbiang. Ai, kok urang nagari di patengah. Ai, kok arti bana suku nan bajajak, ai, kito bicara kapado mamak. Nah. Sudah badilai lamo batahun, karandak bagian buka balaku. Ayo nak kami tu, ya, kadang. Tak ado nak kami tu, ha, kami. Iyolah, dah. Ado nak Pak Pendeta, ya? Ada Pak Pendeta, ada Pak Pendeta. Nah. Kita serahkan, deh. Abang sudah bisiak, kan, lah, surat kalakuan. Ateh namo tu, jangan kasih ke pemuda kita tadi, Bang. Iya. Yo, kan itu lah, bukan lah. Bukan itu muda, kan, kalau di bawah namonyo, bukan usah orang. Pokoknyo, buah kamu jawab, itu tu. Jadi, kan, tu, ah. Arti bana, kalau koko, dalam mah jawab, dia, dia. Ini tu, tahu. Abah je tu pulangan. Abah tu, ah. Ah, jadilah, Mak. Ya. Arti bana dalam toko, ateh namo payun, kandak mamak kito nan di Mano nan ayah tu? Jadi, ka mangkek niniak mamak kito nan di, ka mangkek Pak Mandeh, nyo ka nyegah. Nyo ndak manarimo sanak kamanakan, dek mamak, anak, dek ayah, adiak, dek kakak, nan banamo si Isan. Jadi, nan urang ko dek tu, cuman sayang di udaro, tampuang di lautan, arti bana dalam koko, Mak. Kok tinggi dulu, anu, koko dalam, Mak. Itunya, itu arti namo ketua kito tadi tu, ah. Iya. Apo lah lapeh dari itu, koko tu, Mak, mungkin kito saja, kito jadi jual lah. Kami lah manyarah, koko pakai ni, Mak, itu. Lapan bayu pun dalam. Iya. Ah, sampai. Baru minta sekian ini. Iya. Saya usul ketua-ketua ini. Iya. Iya. Oh, tujuan ini ya. Kacang naiak di dalam. Kacang naiak di dalam, kacang itu. Ini kalau si Tia tu enggak, oh, sama dengan itu. Kapan? Lah, tu. Belum dia ini bisa sana. Bisa lama. Ah, Pulang Mudo. Iyo, ambo, Mak. Kembali undang Pulang Mudo. Iyo. Kita dengan tujuan maksud tadi, berjanji dalam hati, menjadi kata satu. Iyo. Ati Pulang Mudo tadi kami ado namo di ateh namo. Bana. Kok manutuik gadang-gadang bilang nan kini ndak di awak. Iyo. Layang ka nan jauah, maupun ka nan api tu, talayang ka nan. Iyo. Tapi ka sangajo ndak bajodohan sanak kami pun musikan sinan. Si Sil. Sil, berkaitan. Berkaitan dengan tu, Pulau Mudo. Iyo, Mak. Nan si satu Mang Yo tu. Iyo. Tadi kau bisik dengan suak kalakuan. Bana. Oh, kadang-kadang dulu. Iyo. Oh, udahlah, di suatu pinang. Bana. Dia pun ada masalah tu. Pas untuk kita pulang. Iyo. Tapi tadi ujuang lah itu lah, musuh Mang. Oh, lah sampai, Mak? Pokok satempo dewa tadi, kami bakandak kapado mamak, niniak di mamak, nan di borong di kampuang, yo. Iyo. Tantu mamak batarik kato jo mupakaik. Iyo. Lah tadapek kato sabuah undiang saukua tantang dunsanak kamanakan mamak nan banamo si Isan. Iyo. Kok gadang sabab dek lamak, tinggi sabab dek ruweh. Ko nan manahan diri mansuah nan malamang dek mamak. Iyo. Dek kami mak jauah sabalun nangko, mangko mamak ka kami kamui kamari. Iyo. Batapek lah iyo kini ari Minggu. Iyo. Lah lapeh kato jo tasi, Mak. Yo tu. Iyo. Nah, jadi lah masalah tu, sagalo setia kito lah kito duduak. Iyo. Masalah tu, supayo jan di anu dalam ati nanti, yo. Bana. Jadi, namonyo di sinan, mau mudorong, yo, tadi, yo. Iyo, Mak. Dan dalam masalah tu, seperti nan tadi, indak baso ko, pintak baso ko, Ati bana kandak kami bagiah pintak balakuan. Tantang adaik kami isi, Mak. Iyo. Uang dapua 20 juta. Iyo. Oh, pinang gabah ari sayak sajuta satangah. Kandak buliah, Mak, pintak balaku. Di baliak tu dari mana sabunyo? Ado di baliak tu, dari sabanta, Mak. Iyo. Ameh, ameh. Tambah sajo 10 ameh. Nah. Ah, dia lah mudo-mudo. Ayo, Mak. Dalam berkaitan dengan kalampuan tu, bakal tadi namonyo, kandak buliah pintak balaku, bakal tadi namonyo. Iyo. Oh, sabalah, sabalah. Berkaitan dengan tu, eh. Iyo. Jadi, kito nan jauh sini, 20 juta, ya. Iyo. Ah, mulai dari 20 juta. Oh. Ada dalam permasalahan tu. Iyo. Boi gong bana tu. Insya Allah, Mak. Asal kandak bagiah. Ah, jadi lah kalau berkaitan dengan tu. Iyo, Mak. Bahwa bukan jalan. Bana. Dari tarang. Berkaitan dengan ari taserak, oh, dah lupa tu. Boleh di sambil. Barang-barang kiro-kiro 2 juta, tapi kandak kami kan uga sentiang minta bilai lah mantap sajo tu. Barang-barang 2 juta, tapi kandak kami sentiang minta bilai lah mantap sajo. Kok ndak cukuik, ah, kecek cukuik lah tu. Ah, di dalam mudo. Iyo, Mak. Berkaitan dengan tu, bukan tu tadi, nama dengan bukan tu, bukan mancili, bukan masalah tu. Iyo. Diulangkan. Bana. Bukan tu tadi, nama sama awak sama kita, dia. Iyo, kita, ya, Pak. Bukan tu jadi, tentulah pandai lu, cara dia dapat lah besar. Bana. Cuma berkaitan dengan tu, itulah dunia. Itu sepulang, ya. Iyo. Iyo. Seperti tadi. Iyo. Kandak ini pintak. Oh, sampai, Mak. Kemudian berkaitan dengan tu. Karano kandak kami lah bagiah, ya, iyo, pintak lah palakuan dek kami, Mak, supayo daguak bakabean, bakajangan, bukan cincin kito pado siang. Yang duo, eh. Oh, Mak, tantang katubah kami manyarah ka Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, bersalam kepada Allah. Pada hari kini, hari Minggu, tanggal 19 Juni, ya, berkaitan dengan itu, dengan Arti kato, dek lamo zaman lah nikah mamak, lah memperkenalkan sanak famili yang ko, Bayang Sisan, basuku Piliang, di sinan, Sisil, basuku Tanjuang. Basuku Tanjuang. Berkaitan sesuatu dan nikah mamak samo mamak. Berkaitan dengan tu, kata tadi, kata mendukung hari H katiko, hari H lah namuah. Menjelang hari H dipelaksanakan, bakato tadi namuah karano Allah, karano Allah, karano Allah, di sana, karano Allah, dituduak seperti itu. Mudah-mudahan bakato tadi namuah karano kini dunia labiah maju, kadang-kadang dengan dariang HP sajo, ha, kito batukar basamo, nah, berkaitan dengan. Dan mudah-mudahan berkaitan dengan ko, bakato tadi kito pegang baji taguah dan kito pegang aja dalam kehidupan kito. Mudah-mudahan sampai maksud dan tujuan kito terlaksana, dilapangkan Allah, disehatkan Allah, hendaknyo sampai ke tujuan masing-masing. Demikian saja, kita lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan. Oh, Mak, lalu. Iyo. Tambah jan imbau, jan pai sagalo lah, kami bawa. Iyo. Dek karano kandak kami lah bagiah, pintak kami kalakuan. Iyo. Karano kini kami tantu mambuek ukua dek kami. Iyo. Kok sampai putiak ka manjadi buah nanti, marapulai ka jauah. Iyo. Apo-apo. Ah, tapi tentu lah suasana, di gua bilang. Oh, di bulan 11 tanggal 26 kali. Iyo. Iyo. 1 minggu lah, iyo. 1 minggu, 1 hari. 26 27 tu. 25 26 dah. Pokoknyo 26 27. Salah lah. Satu akai salah, Pak. Satu akai. Tanggal iko kan bisa cocok, no? Iyo. Nanti tentu. Itu tu. Bulan 11. Iyo, bana. Bakato tadi, dengan itu marapulai ko seperti nan kito, bakato tadi dengan bawo kito di tanah kapal itu, boleh bubuak kota lain misalnyo. Iyo. Kota lain. Bana. Kok iyo salengkapnyo tanah tadi. Iyo. Yang tadi. Iyo. Dan iyo kuliah ko kan wayah ko, sebenarnyo batambah. Cuma ado masalah ko, agak tagantuang di sini, tagantuang tadi. Jadi, ado masalah ko. Iyo. Betul, Mama. Mungkin, Mama, ahli kami resmi, iyo, iyo, iyo. Berkaitan dengan tu, oh, kembali pada hari lamo. Iyo. Bila tigo. Tigo, ya, Mak? Cincin tigo, lewat tigo. Jadi, ameh perak. Ya, ameh perak. Besok. Itu, ya. Jadi, sewa dia. Ya. Sewa, sewa kan saja. Tigo, ya? Tigo, ya. Cincin duo. Cincin tigo. Cincin tigo, sewa. Ameh, perak, sosok. Oh, sewa. Tapi untuk dia. Sewa. Oh, Mak Duo. Ya. Lah, satu peristiwa kami lah, buah. Ya. Dan Mamak lah, kalau itu ka kami bawa, kuliah dalam, kami cincin tigo, sewa tigo. Mungkin kandak bagian pintak babarapo. Tambah lai dek kami, Mak, sagalo kami nan datang dari Limo Puluah tadi, korong Tanah Taban. Dek karano satempo dewa baundiang panjang di namuan. Kok ado gewa jo gewai, kilau jo kalapaik, kami ko ka mintak rila jo maaf, Mak. Sekian, Mak. Sampai mudo. Alah. Dah, karano tu bunyi, belum mudo, belum mudo, Mak. Salah, Mak. Jadi, macam tu, Mak. Baik kita pun diam sanak, ya. Kok salah jo gewai, kita kalau pulang kan sampai. Dan elok kita ambiak. Akhirnyo, sabalum dapek, tu sanak kito ko, iyo, kita tegak, ya. Ah, jadi, kalau mudo. Iyo, Mak. Berkaitan dengan apa tadi, nama mengenai segala macam. Jadi, macam lagi dua, lagi dua baca. Iyo. Iyo. Hai, katiko lah tu sakali. Bana. Bak kato tadi, waktu nak mukak telo, nak mangambiak langkah dalam masalah tu. Iyo. Kito ni dalam parjanjian kito, seperti parjanjian yang kito sabuik tadi, sagalo parjanjian dilaksanakan di waktu mangikuti mapulai kan. Iyo, bana. Tambah dengan kato tadi. Iyo. Kalau tu kini ko masih sampai dalam masalah, pacah dalam masalah ko. Iyo. Ndak, untuk ketek ni, karano gapak 2 tahun jadi ujan, mah. Iyo. Kalau kayu nasi, nak pamilih, Pak. Sampai, Mak. Di ambo di rumah dunsanak, Mak. Mananti di ambo tu, Mak. Iyo. Badarok, eh. Badarok. Rumah dunsanak, Mak, kan.